Hello guys, welcome to my channel, Robinson Vlogs. La Robinson Vlogs pu kelang ver akorte ingjir atum aphan sitame ma non channel kimi lang nangkelangdun akorte ingjir ma nanglangdun, nonsi nanglangdun chenglangpo atum akorte ingjir aphan sitame aphrangsi kardom pajir-iklo. Lasi pini a-vlogs abang ke hedi don atum, dak la Kerala lo, South Indian lo, lasi Karbi Anglong pen ma Assam kevang atum do, tax company ta ho, la non lasi neli non kachetong nai aphan neli non barbomlo, lasi a-video kecheng pen jun nanglangdun non, anke nangtum nangchinidunpo, lapen nangtum channel along si kimi lang subscribe damde lang pute subscribe non, lapen nangtum aphrangsi lang longverji aphan nangtum hala bell icon ma theng non, lasi non neli dambomlo, asapso damchot pen neli bus dunpo. Di neli non keng pen dambomlo, le dampo. Lasi to nanglangdunbom ade don atum ho. A few moments later. Nonke vangbom vangbom pen, non bang auto lo, itum thu lako aphan chetong chila yo. Non itum dampo, non auto aphan dambomlo. Building ke lelo, building ke lelo. Company la dei, lahenlo. Tax company. Nonke Hormuz aphan non chetong dam-et aja pen non abang ke room. Auto pen dam dulu. Nonke jirpo anta chetong atlo, non abang ke adin ta dam-etlo, le-etlo, non abang ke. Non abang neli bang ako methang aroom ma chedamlo, non abang neli novetlo, non abang ke. Non abang neli novetlo, non. Neli auto pen damlo, room te dampo. Oh, hello guys, non abang ke neli methang adim aroom nangcheletlo, lasi a-video hedi nangtum hala an paklang pon thekthedetlo, theke security do amat arlu ta lulongle pen ako malam abang ke hedi kachetong dam pusitame la angtan pensi do lapu jat hedi, angtan pensi kachingki long kachethan long ma hedi, lasi arlo damlongde pusi ahem asen paklang pachotlo, lasi mo next video le chetong nang de.